Akele re ngamene kaofela batho ba kwa re ngamene kaofela baratuwa. Akele re ngamene kaofela baratuwa. Jesu entse le morena. Maemo a dumela, maemo a sa dumele. Anke ke dumedise ho sengwa letsatsi la kajeno. Ke dumedise le lapa la haloka oke, ke dumedise baruti ba hlanga ba modimo ntate moruti maine le lokolohle la madi. Ntate loka oke, ha modimo aka o fa ntho e bohlokwa o sa qala ho tshepa ka dintho tse bohloko. Bohlokwa ba ntho o e bona ka dintho tse bohloko tse o dumellwang ho kopana le tsona. Le tjeketjane la Dafita ha le na mosebetsi ha o sena Goliath. Le rila Moshe ha le na mosebetsi ha le watle se le butse. Modimo ha batla ho bontsha hore ntho ya o fileng yona ya sebetsa le pelo ya Faro wa ithatafatsa. Bohloko bona le bona bo bohlokwa. Re ngamene kaofela. Rata hore moruti maine hona le batho ba bang a re nna moruti skiti le mahe ha ke a brati le besi na ko ngwa ke le rati mara dikuku tsona ke a dija mara di etswa ka le besi hona le dintho tse o sa di batle mara di ka o etsetsa ntho e o e batla e re ngamene kaofela e ka ho mina thokwa ha ke re kgoro ya hana o re che o ka kena ha ke re ke mofutsana o re ke na le wena baratuwa ya re tshepisitse o ya tshepahala o itse a ke a re tlolla o itse a ke a re lahla jwale ha o le tjena ntate Tsholo ka feta o nka pene o re se ka sheba lekase o re ke leletsa mahlo ka dithabeng thuso ya ka e tla tswa kae thuso ya ka e tla tswa ho Jehova ya yentseng mahodimo le mafatshe. Ntate moruti maine ha o fitla toll gate re feta le motho wa scooter ho feta motho wa koloi ho feta motho wa lori re ya kaofela Bloemfontein ba ga patale ka o tshwana ai la re ke miss call ba iphetha kaofela ho a tulong le nngwe ma o patala ho ya ka ntho e o e jereng re ngamene kaofela baratuwa ha o jere hanyane o patala hanyane ha o jere haholo o patala haholo ke ka ho mina thoko ba sare le felle mo ke tsamaya o lahlia ba bangata e panna ya tshepesise o ya sepa ka resolo ke batla dula fatshe khono maloka o ke hana re hula rona ma 2000 hatsi hona le aine e ne tshwelwa ka mathi ya tshepe ha o no batla o bona go e tshisa ha kae o no tlamele o e tshwele ha o ka bona mathi yana matha o tsebe ya tshisa empa tsa ka jeno ntate Tsholo ba di etseditse adjust ena le ngola bo cotton ina le ngola bo wool ho bolelang hore wena ya aina wena ya tseba ntho ye o e aina jwale wena ya be ya mollo ho ya ka boleng le quality ya ntho yo batlang ho e aina na modimo ha ka checka le o ka o ke a thola hore ha o sa le jujela o sone ntho ka re mboka to phamisa hit mara hit yena ha se sign ya hore modimo wa o chesa ke hore modimo wa o tlola e re ngamene ka ofela batho ba kwa a ke le re ngamene ka ofela ke mama ba dumela hore modimo ha re bolai wa re wa sidlule ezintweni ezinzima kodwa njalo siyanqoba sibo mabare leona ena itse tlofita ekere kaofela leona ena itse tlofita la o le bohloko mara wa fita go ha re duli go ya fita o re mina thoko ho ja ntse fela nka be ke le kae o re a phakisa a hlwila a tshwara ka phela o mo hawa modimo ke go etsa e kaka ke a le bona tetso Moruti wa ka go hlae fela ba o bone hle ke moruti wa ka ke ne ke preacher tshebeletsong ya selemo se tlang ona.